Ua li hais yog tham tsis meej pem pes tsawg los nej cov niam cov txiv nyob rau saum huab cua no, peb sawv daws tuaj saum no, peb sawv daws nyob rau saum huab cua no peb tuaj tham kev lom zem ua kev tshwm sim rau yus tus kheej los yog rau lwm tus es yus hnov los yog yus pom. Tab sis peb yuav tau sib hwm na, peb haiv Hmoob tsawg tsawg thiab peb tsis muaj vaj muaj tsev, peb tsis muaj teb chaws nyob ces peb tau sib hwm na. Tham tau tom nej tom qab los peb ua siab ntev mloog na. Zaj no yog los ntawm kuv tus kheej thiab kuv tsev neeg na. Hnub ntawd yog ib hnub tshav ntuj nrig, yog 80 90 degree sov sov kawg nkaus na. Ces thaum ntawd kuv txiv tuaj nrog peb nyob tim tsev yom. Sov sov ces peb tsis nyob hauv tsev, peb tawm nyob tom qab tog tsev. Peb nyob tom qab tog tsev ces kuv ob tug me nyuam kuj ua si thiab yom, kuj nrog peb nyob sab nraud thiab no yom, tab sis peb ho nyob tsis taus thiab no yom. Peb nyob tsis taus ces peb ho txhoj no na. Qhov lo lus tias txhoj no mas tej zaum nej yuav paub, tom ntej no kuv yuav piav mus li thiaj paub. Peb txhoj thiab tab sis tom kuv tog tsev no ces peb ho cog tau zaub txhwb thiab dos thiab ho cog tau ob peb tsob niag txiv duaj me quav nyob tod thiab no yom. Ces peb nyob tsis taus thiab los sov sov thiab no ces peb kuj muab tus dej tod tso tso ywg tej nyuag dos zaub txhwb tod me ntsis no yom. Ces thaum ntawd ces muaj ib lub qhov nas yom, ib lub qhov me nyuam nas nyob rau ntawm cov dos ntawd nyob sab hauv, nws nkag rau sab hauv lawm. Ces pom lub ntawd na, ces peb tseem muab dej txhub no na. Peb muab dej nchuav, muab tus niag yas na dej ntawd na, peb muab tso dej, peb muab tso rau hauv lub qhov hauv ces dej pum phwj tuaj los, dej phwj tuaj ces, dej phwj tuaj ces tib pliag ces dej nqig tag nrho. Dej nqig tag nrho ces rov qab tso dej ntxiv rau, tso dej rau ces thaum cov dej mus ntau ntau rau hauv lawm na, ces cov nas tawm tuaj yom. Tej zaum cov nas nws twb, cov me nyuam nas ntawd na, kuv yuav tham cov me nyuam nas ntawd luaj nkaus tus ntiv tes xoo xwb yom. Luaj nkaus tus ntiv tes xoo xwb ces thaum cov dej phwj tuaj ntau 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 lawm, lawv nqos tsis tau dej lawm ces cov dej nqhuab ces lawv tawm khiav tuaj na yom, ces twb tsis muaj zog lawm. Cov tseem muaj zog ces cov khiav tau yom, cov tsis muaj zog ces cov khiav tsis tau. Tawm peb plaub tug khiav nkag hauv qab tsev lawm yom. Tawm peb plaub tug khiav nkag hauv tuaj, cov no cov laus, cov maum laus, cov txiv laus yom. Ces nws cov ntawd ho khiav nkag tod ces tshuav ib tug nws tawm tuaj tsis tau. Ces tus ntawd nws ho tawm tuaj txog ntawm lub qhov rooj uas qhov av ntawd xwb yom. Ces nws tuaj ces nws mus tsis tau li lawm lauj. Ces thaum ntawd ces kuv poj niam muab khaws na yom. Poj niam muab khaws ces poj niam muab khaws coj mus tso, kuv tias txhob kov, ces nws ziab tshav ntuj kom nws qhuav tso no yom. Ces poj niam tias tsis zoo siab li, muab coj mus tso puag nrad kom nws ziab tshav ntuj nrad kom nws qhuav ces nws mam mus nws yom. Ces kuv kuj rhiab thiab lawm, ces poj niam muab ib teg pas coj los tais nws nce nqa mus rau puag nram ub lawm na. Coj mus tso puag nram ntshav laj kab ces coj mus tso nrad ces nws los, kuv tias, cawm tus me nyuam nas ko zoo kawg thiab mas, tab sis lawv pheej los noj tej no na. Kuv tseem hais ntawd thiab, kuv txiv peb tseem nyob ntawd ces kuv tsis hais dab tsi thiab yom, peb kuj tsis xav txog ib yam dab tsi tias yuav tshwm sim no na. Ces thaum cawm tus me nyuam nas coj mus tso puag nrad lawm ces qhov ntawd yog qhov dim peb txoj sia. Cov ces khiav dhau tag lawm tab sis tsis ua cas, tus ntawd yog tus los tshwm sim los tsim kuv tus me nyuam na. Ces qhov no yog ib qho uas cawm tau tus me nyuam nas los txoj sia thiaj tsis muaj teeb meem. Tom qab ntawd yom, thaum muab tus me nyuam nas no cawm tag, ces tom qab ntawd kuv mus hauj lwm lawm kuv kuj tsis paub tias yuav tshwm sim li cas tom vaj tom tsev yom. Kuv mus hauj lwm hmo ntuj 11 12 moos kuv thiaj rov qab los. Ces muaj ib hmo ntawd na, ib hmo ntawd ces poj niam coj me nyuam mus da dej, tus me nyuam yau yom, coj kuv tus me nyuam yau mus da dej ces kuv tus me nyuam yau cia li ua raws nraim li ntawd no na. Dej ntub nws xwb ces nws cia li tshee huam leej huam ceem cia li xiav tas li thiab yom. Qhov no yog ib qho teeb meem uas peb pom ib yam dab tsi peb yuav tau txua lawv txoj sia, es txhob txo lawv txoj sia thiab yom, lawv muaj sia ib yam li peb. Ces poj niam coj me nyuam mus da dej, tus yau coj mus da dej ces tus me nyuam cia li ntub dej, tus me nyuam muab dej ywg tus me nyuam tas ces tus me nyuam cia li xiav tas li thiab lauj. Tus me nyuam xiav tas ces poj niam ces tshee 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 xwb tsis paub ua li cas li lawm na thaum ntawd na. Ces kuv tsis nyob lawm, kuv tseem ua hauj lwm kuv tsis tau los. Ces hu tuaj rau kuv tim hauj lwm tias, koj kav tsij los tsev na, tus me nyuam no kuv tsis paub ua li cas rau li lawm, cia li xiav tas, cia li tsis hnov hais lus li lawm, cia li tshee, cia li xiav, cia li ntsej muag cia li, ua li hais os, tsis paub hais lus li lawm, koj hais nws tsis hnov li lawm, cia li ib ce cia li txhav tag li no. Thaum ntawd li poj niam coj mus da dej ces yog vim peb muab cov dej txhub cov me nyuam nas, lub xub nas na, es thiaj tshwm sim qhov no na. Ces thaum ntawd ces kuv kuj tsis paub cas, kuv tias tej zaum ntshe koj dag xwb pob no yog. Tsis muaj li ntawd pob, tab sis kuv lub hlwb twb xav tau tias nws yog qhov ntawd lawm na, nws yog qhov teeb meem zoo li ntawd lawm. Ces kuv kuj tsis hais ib yam dab tsi, kuv tias tej zaum ntshe koj dag kuv xwb no na. Es koj tsis muab nws so tsuag tsuag, muab tshuaj coj los pleev nws seb nws puas hnov los yog puas tsis los yog. Ces poj niam muab nws kauv kiag daim ntaub ces coj los mus, kauv kiag daim phuam ces coj los mus zaum ces muab tshuaj pleev rau nws ces xyov poj niam ua li cas rau lawm. Thaum ntawd wb tham li ntawd xwb, yog kuv ua hauj lwm tham tsis tau ntau tham tsis tau ntev thiab. Ces thaum ntawd ces poj niam muab nws coj los npog tag ces muab nws txhuam so huv huv ces poj niam muab coj los zaum ces muab tshuaj los pleev no ib pliag ces nws ntev tsawv thiab. Thaum kuv los txog mam tham rau kuv xwb. Ces poj niam twb tshee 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 thiab yom, xyov nws tshee nws mus hom twg li lawm yom. Ces thaum ntawd me nyuam mam tsim los ces nws kuj ok, tsis ua cas na. Zoo rau peb cawm, zoo rau poj niam cawm tus me nyuam nas thiab yom. Ces qhov no ib qho uas tshwm sim ua rau kuv kuj txhawj kawg, tab sis nws tseem muaj ntau yam yav tom ntej no na. Ces tag qhov ntawd yog, tag qhov ntawd ces nws yeej muaj qhov npa has no tshwm sim tas li na. Ob hnub peb hnub ces nws tshwm sim ib zaug rau tus me nyuam yaus na, txhua lub sij hawm na. Ib hnub no tej zaum nws tshwm sim peb zaug li ntawd na. Tus me nyuam no mas yeej raug tus ntawd yeej zawm na. Qhov kuv tham no kuv ntseeg tau tias tej zaum ntshe nws cov me nyuam nas yuav tsis ua li cas rau, tab sis cov me nyuam nas ntawd lawv niam thiab lawv txiv ne yom, lawv yog cov laus lawv muaj zog, ces lawv tau ntsuj plig lawv los muab kom tau koj tus me nyuam thiab tsim kom tau koj tus me nyuam raws li thaum peb tsim no yom. Ces qhov no yog ib qho npa has uas kuv tsis tau pom dua li. Ces ob hnub peb hnub na, ib zaug rau kuv tus me nyuam yau ntawd, ib hnub ob hnub mas yuav tsum los ua rau kuv tus me nyuam ntawd mas nyob nyob nws nyob nws zaum nws xwb los nws yeej ua li hais na, yeej ua pa tsis tau, ntsej muag cia li xiav tag, cia li tib tug niag txhav qhi ntawd xwb yom. Ces yus pom ces yus yeej ntshai tag nrho, yus yeej tshee tshee thiab tsis paub ua cas, tsawv nkaus nws tshem kiag nws los puag xub ntiag, los nws tib tug txhav qhi xwb, ntsej muag daj tag nrho. Daj tag ib pliag ces ntsej muag cia li xiav yom. Thaum nws ua pa tsis nto ces twb ntev zus ces zoo li ntawd. Muab tshuaj coj los pleev rau tib pliag zog nws rov qab zoo li qub lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li, kuv kuj tsis tau pom na, laus li no thiab yom. Ces nws pheej tshwm sim li ntawd tas zog tas zog ces xav tias tsis tau lawm. Hauv yus lub siab ces yeej xav hais tias yog dim qhov ntawd lawm. Nug kuv txiv los kuv txiv kuj tsis xav, lawv cov laus mas lawv to taub zoo yom, lawv txhaum qhov twg ces lawv yeej tsis qhia yus. Lawv kuj tham me ntsis paj lug xwb, yus tsis to taub ces yus tsis paub na. Ces yeej nug nug thiab tab sis yeej ntawm kuv tus kheej mas kuv xav hais tias nug kiag tias puas yog dim qhov no yom, dim peb muab dej tso rau xub nas thiab muaj teeb meem li no, los lawv kuj tsis hais lo lus tiag tiag rau yus, lawv paj lug tias nyob twj ywm xwb yom. Ces txhob xav ib yam dab tsi tsis muaj dab tsi no xwb os. Tab sis lawv yeej to taub tias yeej yog vim qhov ntawd lawm thiaj muaj cov teeb meem no. Ces kuj tsis tham thiab ces pheej ua ntev ua mus los pheej zoo li ntawd tas li nkaus xwb na. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj mus thov neeb thov yaig yom, coj kuv txiv wb thiaj mus thov neeb thov yaig tuaj, tau ib tug tij laug tuaj ua neeb kho. Kho tag los tsis zoo li na. Kho tag los nws yeej zoo li ntawd xwb. Kho tag los yeej tshwm sim. Tej hnub koj tsis nco qab ces nws cia li txhav qhi, ntsej muag cia li xiav zus ntawd ces yus yeej ntshai kawg nkaus li. Ok, ces yeej tsis tau li na, kho tsis tau li. Ua neeb kho tag los nws zoo li ntawd. Tom qab poj niam mus, kuv poj niam mus tab laj lawm yom, ces kuv nrog tus me nyuam no nyob. Tus hlob thiab tus yau, tus hlob nrog nws niam mus tab laj lawm, ces tshuav kuv nyob hauv tsev nrog tus me nyuam me na. Ces muaj ob lub tas diav tom chaw ntxuav tas diav yom, ces kuv muab tus me nyuam tso lub laub zaum. Ces kuv mus txog Thaj Diav tiam sis kuv coj tus me nyuam nrog kuv na, kuv twb paub tias cov teeb meem no tshwm sim lawm. Cov teeb meem no tshwm sim tas li ntawd ces kuv nkag siab zoo, tab sis mas kuv yuav tsis tau pom ntawm kuv lub qhov muag kiag. Ces kuv ua li hais yav tag los poj niam tias muaj li no na, hu kuv tias hauj lwm kuv tsis ntseeg na. Ces hnub ntawd poj niam mus tab laj, coj tus me nyuam hlob mus tab laj lawm. Ces nkawd nyuam qhuav mus tab laj li tau 20 nas this thiab lauj. Kuv coj tus me nyuam los ntxuav tais diav tso tus me nyuam zaum lub laub nyob ntawm kuv ib sab yom. Ces kuv yeej paub tau tias txhua lub sij hawm nws yeej ua li ntawd no ces kuv thiaj coj tus me nyuam los ze kuv, kuv ntxuav tais diav. Ces nkawd mus tab laj lawm ces tib pliag zoj xwb na, tus me nyuam cia li txhav qhi, tsis hais lus, ua tib tug txhav saum lub laub xwb na, ua kuv ceeb tag nrho. Kuv tsis paub ua li cas li lawm yom. Ces thaum ntawd ces kuv xav tias tej zaum yeej tseem muaj ib yam dab tsi los tshwm sim los ua rau nws thiaj zoo li ntawd. Ces yog qhov peb txhoj, peb muaj dej ncuav lawv lub tsev, lawv lub vaj lub tsev, no yog qhov tim peb. Kuj tsis tau hais tias lawv txhaum los peb txhaum, tab sis yeej paub tau tias peb tsim tsis tau ib tug neeg. Ib yam dab tsi muaj txoj sia peb yuav ua tsis tau na. Peb hlub lawv ib tug me kab me ntsaum, peb yuav tau zam peb sab ko taw thiab yom. Ces thaum ntawd ces kuv ntxuav tais diav yog tus me nyuam kuv tig los ntsia, rau qhov tias kuv ntxuav tais diav mas kuv yeej tig los ntsia tus me nyuam thiab na. Kuv twb paub tias zoo li ntawd ces kuv thiaj tig los ntsia tus me nyuam. Tos pom xwb ces kuv ntsia tus me nyuam ces nws cia li zoo li thaum tus ntxeev neeg koj ntsia nws cia li teb nws tej tes taw txhav tag nrho xyab kiag yom. Ces kuv tso plhuav tais diav cia ces kuv tsawv nkaus tus me nyuam los tus me nyuam yeej txhav tag yom. Ces nws ib ce ces yeej zoo nkaus li daj tag xiav tas li, kuv tsawv nkaus rau puag kiag xub ntiag. Ces thaum ntawd kuv tshee thiab os, kuv ntshai thiab na. Plaub hau xob tag ib ce mas tawm pob qa kaws tag nrho. Tshee tsis tshee kuv tsis paub hais li lawm yom. Ces thaum ntawd kuv tshee los tshee ho npau taws los npau taws thiab lauj, tab sis twb yog tim peb thiab yom. Ces thaum ntawd kuv tsawv nkaus tus me nyuam puag kiag xub ntiag ces kuv tias, yog vim dab tsi leej twg yuav ua rau kuv tus me nyuam? Yog neeg los yog dab yom? Thaum ntawd kuv chim heev na, kuv tshee los tshee thiab os, ces kuv tau hais cov lus hnyav tsawv rau thiab yom. Yog hais tias nej ua rau kuv tus me nyuam no na, nej los zawm kuv tus me nyuam no los yog ua tsim kuv tus me nyuam no, nej txhob ua rau kuv tus me nyuam nws tsis paub dab tsi. Yog yuav tsim los tsim rau kuv tus no me, tsim rau kuv, kuv yog tus ua txhaum thiab na. Yog muaj dab tsi, thaum no kuv cem hnyav thiab os. Yog tias nej yuav ua rau kuv tus me nyuam los ua rau kuv na, tam sim no na, txhob ua rau kuv tus me nyuam, tso kuv tus me nyuam cia los ua rau kuv. Ces kuv yeej tshee tshee thiab tab sis cov lus no mas yus chim dhau yus thiaj hais tau thiab yom. Ces kuv hais kiag li ntawd ces tib pliag zoj xwb yom. Ces thaum ntawd kuv nrhiav lub tshuaj ceev ceev ces kuv coj los pleev kiag rau nws ces tej zaum tsis ua cas thiab tab sis tib pliag yeej ntev tsawv thiab os. Ua rau kuv tshee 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 thiab na. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj xav kiag kuv tus kheej thaum tus me nyuam tsim ces kuv thiaj hnov kuv thiaj paub tias muaj tiag thaum kuv tus poj niam coj tus me nyuam mus da dej. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj paub kiag hnub ntawd los mus ces txij hnub ntawd ces kuv yeej tsis nrug tus me nyuam thiab yom. Kuv yeej saib ntsoov tus me nyuam thiab, poj niam yeej saib ntsoov tus me nyuam tab sis mas yeej tsis tau kiag li na. Qhov teeb meem no yeej muaj txhua lub sij hawm li yom. Nws yuav txawm koj yuav saib ntsoov los nws yuav ua ces nws yeej ua li. Tab sis muaj ib hnub thaum sawv ntxov, tus me nyuam hlob nws yuav mus kawm ntawv yom, nws nyuam qhuav li 6 xyoo kiag yuav mus 7 xyoo ntawd xwb yom, nws tseem kawm cov ntawv cov me nyuam yaus me, ces kawm ze ze xwb yom. Thaum ntawd nws sawv, peb sawv 7 moo yom, tus me nyuam twb pib, tsis tau pib ntawv thiab ne yom, ces nws sawv los ces nws sawv los nws nyob saum theem ntaiv thib ib saud yom, theem thib ob na, nws mam nqis rau sab hauv tab sis mas nws nyob saud ntsia hauv na. Nws pom hais tias ib co me nyuam ua si hauv yom, ces nws hais tias, Dad, ua cas muaj ib co me nyuam me aiv ua si hauv na yom? Kuv mam li hais tias, Tub ntxawg, dag xwb os, tsis muaj dab tsi hauv os. Es neb twb mus phem phem ncees hauv lub TV hauv ne, es hauv peb twb nyob hauv twb tsis muaj dab tsi ne no. Ces tias, Dad, kuv pom hauv pom ib co me nyuam ua si ne, tus ko kuv nrog nws ua si no no. Kuv tub hlob hais ntawd na. Ces qhov ntawd yog ib qho ua kuv ceeb thiab yom, tab sis kuv kuj tsis xav tias yuav yog lwm yam, tab sis mas nco ntsoov tias qhov ntawd yog ib qho tshwm sim ces nws yeej yuav tsum muaj li ntawd, ces yuav los nrog tus me nyuam los ua si no yom. Ces thaum ntawd ces kuv kuj tsis xav cas, coj tus me nyuam sawv ntxuav muag, muab lawv npaj los mus kawm ntawv. Ces npaj tus me nyuam mus kawm ntawv no ces tsis ua cas yom, tab sis tus yau na, tus hlob no mas tsis ua cas, tab sis tus yau na, Txawm koj yuav saib nws zoo npaum li cas los lub sij hawm nws yuav tshwm sim ces nws tshwm sim li na. Tus me nyuam tseem nyob ze ntawm koj ib sab los nws yuav tshwm sim ces nws tshwm sim li na. Ces qhov no yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau kuv thaum lub caij lub nyoog zoo no. Thaum thov neeb thov yaig tuaj tag nrho ua tag, poj niam tsis zoo siab thiab yom. Ces nws yeej tshwm sim txhua lub sij hawm li, txawm peb yeej mus qhov twg los nws yeej tshwm sim rau peb na. Tus me nyuam no nws yeej zoo li no ces ua tom qab no zoo li kuv twb tsis tau thov zaum thib ob lawm thiab yom. Tab sis sab nco zoo nkaus li zaum thib ob thov tau ib tug txiv ntxawm ib tug yawg laus tuaj ua neeb kho thiab yom. Kho tag ntawd ces thiaj ib nyuag ntsiag zog, ib nyuag ntsiag zog tab sis tshwm sim ib zaug mas zaum no txaus ntshai tshaj plaws. Zaum no tshwm sim nws cia li tsis hnov li na. Cov niam ntxawm dab laug niam tij tej ntawd, cov phauj lawv pom mas lawv yeej ntshai tag nrho li yom. Ces muab nqa kiag rau tim lawv tsev yom, nqa tim pog tsev na. Nqa rau tid ces tus me nyuam yeej txhav qhi xwb yom, pib xiam na. Ces lawv muab tshuaj pleev li cas los tsis xeev, pleev li cas los tsis xeev li, tab sis nws tseem ua pa. Nws tsuas yog ib ce txhav tag lawm xwb na. Pleev li cas los tsis xeev li, cov niam cov txiv nyob ntawd mas yeej ntshai tag nrho, yeej tsis paub hais li cas li lawm. Tus twg zuaj li cas los muaj tag, muab tshuaj pleev li cas los muaj tag li yom. Tab sis mas tib pliag zoj xwb nws xeev nws qab los thiab no. Ces qhov no yog ib qho txaus ntshai heev. Niaj hnub no tus me nyuam no yeej loj txaus lawm yom. Txawm tus me nyuam no thaum nws ua li ntawd peb coj tus me nyuam no mus txog tim niam tais yawm txiv tsev los nws yeej ua ib yam nkaus li ntawd na. Kuv xav tias lawv yeej raws nraim na, lawv yeej raws kom tau tus me nyuam no, tsim kom tsim nyog tso no na. Ces peb mus txog tim niam tais tsev los yeej zoo li ntawd nkaus, tso nrog niam tais nkawd nyob los nws yeej ua li ntawd rau niam tais nkawd thiab mas nkawd mas yeej ntshai kawg nkaus li thiab yom. Tab sis mas thaum ntawd nws ho ua tsawg zog lawm, nyob ib vij ob vij ntawd ib zaug xwb, ib vij ob vij ntawd ib zaug xwb. Ces tag ntawd ces wb tawm lub tsev, wb tsis nyob lub tsev ntawd lawm, wb ho khiav nyob lwm lub tsev. Ces rov qab tshwm sim ib zaug ob zaug ntxiv thiab na, lub tsev wb mus nyob tshiab no yom. Ib zaug ob zaug ntxiv thiab tsis ua li cas lawm, thaum ntawd ces zoo nkaus li ntsiag zus ntsiag zus lawm ces tsis muaj dab tsi. Ces tom qab no ces tus me nyuam no loj tuaj lawm yom, nws twb ua li hais, yog tias nyob sab ntuj tim ub ces lawv hais tias tiav hluas lawm thiab no na. Ces tam sim no tus me nyuam no tsis ua li cas lawm, kuv kuj tsis hnov txog lawm. Ces ua li hais thaum wb khiav mus nyob lub tsev tshiab no ces poj niam siab tsis ncaj ces lub neej plam tag. Tus me nyuam no nrog niam lawm, tab sis niaj hnub no kuv tsis hnov xov txog li, ib yam dab tsi kuv tsis paub. Tu siab kawg nkaus cov phooj ywg. Zaj dab neeg ces los tag no xwb. Ua li hais, peb yuav hlub peb cov me nyuam thiab, peb yuav hlub, ua li hais ib tug neeg ib tug tsiaj ib tug dab tsi ib tug me kab me ntsaum, nws muaj txoj sia, peb sawv daws yuav tau hlub. Pom nws peb yuav tau zam thiab yom. Tus tom yus lawm no ces yus ho muab nws ib nyuag nyem los tsis ua cas, muab nws tsuj los tsis ua cas. Ho yog tus tsis tau tom yus nws mus nws ncaj nws kev no ces peb yuav tau zam nws. Ces kuv tus me nyuam no loj lawm na, tus me nyuam no loj loj lawm tab sis ib lub neej puas tag ces nyias mus nyias lawm. Niaj hnub no kuv ib leeg xwb, kuv tham no ces kuv yeej tu tu siab kawg nkaus li. Kuv yeej nyob kuv thiab yom, tab sis niaj hnub no tsis hnov xov txog kuv tus me nyuam no li. Ib lub foom qhov twg lawv tsis hu rau kuv, kuv tsis hu rau lawv vim rau qhov tias leej niam tau ua txhaum, ces leej niam txaj muag rau kuv. Tab sis kuv kuj tsis xav li cas, kuv kuj tau nrog tham ib zaug ntev ntev los mus lawm. Tab sis tus neeg qub ces nws coj lub siab qub, nws yeej tsis hloov thiab no ces qhov no qhov nyuaj nyuaj siab, kuv xav hnov tias ua cas kuv tus me nyuam no ho zoo li no, nws tsis ntaus xov tuaj kuv lawm. Zaj dab neeg nws los tag no xwb, kab noog tu tu siab kawg nkaus li na. Cov niam cov txiv, zoo siab nej txhua tus nyob rau saum huab cua. Yog peb tham ces peb tham mus ib feem li no xwb, lub xov tooj cua thiaj loj hlob thiab thiaj nrov mus tom ntej. Yog tias peb muab hloov kiag mus rau tias kuv tham dab neeg Yob Nraug Ntsuag los Tub Ntsuag no ces lawv tawm tag nrho lawm na, peb tham mus ib feem xwb. Kuv yeej nyob ntev ntev los mus tab sis kuv tsis tau tham, kuv tham los mus xaus no xwb. Ua tsaug nej txhua txhua tus, kab noog lub sij hawm tso rov qab rau nej na, yog tus twg muaj ho los tham rau peb mloog thiab kuv nyob nraum no mloog ne, ua tsaug ntau na. Tus kwv tij, koj puas hnov kuv? Nws yog ib zaj tu tu siab kawg nkaus li thiab ntawm koj lub neej los yeej tu tu siab kawg txawm zoo li cas los xij na mog. Koj tus me nyuam twb tsis muaj dab tsi, cov tias qhov no yog ib qho zoo kawg li, ua tsaug ntau rau koj thiab.